الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انفروا خفافا وثقالا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Aziya 31 tarík, 3 mac, 2025. Aññí fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi. Aijja din, idor din, kúcir din, musolmanor. Allah taalar behéndá cúkuriya diki, añára Arkan Rohingya Salvation Army re, Arkan zominottú dase, fura Ruáingga koumoré dase, añár torfóttu dase Id Mubarak bad dir. Ar héndilla Arkan zominolla bóliyóre, Arkanor azadilla bóliyóre, ziín dase cúhada ókkolor dase bou fuain, maa baf, tará dase mubarak bad dir. Ar héndilla ziín Arkanor zominor moiddé ehón dase kurbani der, tarár maa baf, bou fuain, tará bekkúnoré dase mubarak bad dir. Ar héndilla hók jomatolla bóliyóre fura Ruáingga koum ókkole ziín niki mater, awaz tuler zaga bor zagattún, fura Ruáingga koumor bútottún taráre dase Id Mubarak bad dir. Tó alhamdulillah, onora perecan noóiba. Aijja din, kúcir din. Onora fura Ruáingga koum ze ze zagar moiddé asé, hé zagar moiddé dase kúcir sáte nizor idor dinoré dase manaiba. Lekin beca beci perecani, geldó bosóror moiddé nizor maa baf accíl, nizor bái boin accíl, nizor egana guccí accíl, aijja ei bosóror moiddé lot nofadde beca beci asé. Din hínoré forai nofélaiba, onora Mog bagi zibá niki añára Arkan decór moiddé asé, zulum goijjé, Busidongottún aite Dala bútore, ar héndilla Mondur moiddé doriyar sóre sóre maa boin ókkol lac ókkol foijjé dé, ei din hínoré noforaiba. Héndilla beca beci lot nofadde beca beci manúic ókkol asé, nizor maa, nizor bou, nizor bái, nizor baf lot nofadde. Ótolla yián bilkúl perecan noóiba. Añárar amir Abu Ammar Jununi, incáallah, ei zulumor bodola loiyóre zaibo incáallah. Ar héndilla ziín niki zalem ókkol asé, ei terrorist group ziín asé, iínoré dase honó hálotor moiddé idi diyóre dase Arkan zominottú añára nonoliyum incáallah. Yar baade mor fura Ruáingga koum yián mone rakí onora, añára Arkan zominor bútore azadi sára honó hálotor moiddé Arkanoré idi diyóre nozaiyum incáallah. Yián buzí loiyó, añárar amir Abu Ammar Jununi sirif ke sirif Arkanor Ruáinggar azadilla bóliyóre dase kurbani diyé dé, kurbani diyé dé, Arkan zominor moiddé nizor rokto, nizor kún Arkan zominor moiddé dase bacai dé ar honó moksud nái. Ótolla añárar amir Abu Ammar Jununi Arkan zominor moiddé nái bóliyóre yián onora notáijjo, bolke añárar amir Abu Ammar Jununi er age zedún niki nezam, usul, torika, tortib, hár ekkán sáitot, hár ekkán nezam, alhamdulillah, aij foijjonto baki asé. Ar héndilla ARSAr jomator bútore eggúa eggúa zodi se komandar baki táke, honó hálotor moiddé ei Abu Ammar Jununi añárar amiror hókumoré dase Arkanor azadi sára honó hálotor moiddé dase añára noniliyum, noniliyum incáallah. Hárgiz, hárgiz táki zaiyum incáallah. Fura Ruáingga koume yiánoré buzí loiyó. Ar ziín dase añárar ducmon Mog bagi ei terrorist group zibá asé, báca Mog ókkol, añárar amire hoói diyé, tuáñra óilade báca, tuáñra dicótta no, añára dase Arkan zominor asóli bacinda, añára, añárar zobin. Ótolla añára honó hálotor moiddé hálor, sóror, lou bái faribó de. ARSAr eggúa zonoddo honó hálotor moiddé ar honó baré noniliyum. Yián fúni loi, yián fúni loi. Tuáñrar Mog bagi ei terrorist group ziín asó, iín zendilla niki ek macor moidde tin zagar moidde dase tuáñrare dase mariyóre deháiyi, tuáñra dase lac ókkol feraiyó. Héndilla mumkin dase bolke beci óibo de, incállah. Yián no tariyé. Rohingya koum dase azadi sára dase Arkan zobinottú neliyum de. Yián kúb bála gorí óre buzí lois. Ótolla, ziín tuáñrare yar age hoi diya giyé, tuáñra Arkan zobin yián tuáñrar azadir dec no, tuáñrar koborstán, tuáñrar fóte fóte mout óibo de, zendilla niki yá fera cúru óiye tin zagat. Lac ókkol, tuáñrare hoi diyé, tuáñra añárar loi lorai goríballa, tuáñra yián no, Arkan zobin no. Fura Arkanor Yakhain pene, fura zagattún tuáñrar mohókkol ziín asé hín, incállah, añárar loi óre lorai goríballa aiyó. Zendilla niki yar age zaga zagat asé, lac ókkol fera foijjé, endilla honó hálotor moidde tuáñra jan loi óre tuáñra zagar moidde wafes zaito no dim, hárgez ere koborstán bonibo tuáñra. Incállah. Ótolla, añí ahéri tin, yián hoi dir. Mor fura Rohingya koumore yián zani loiyó onora. Onora yián tarot de. Añárar amir Abu Ammar Jununi. Buzdil no. Añárare buzdili honó kis kis no cíka. Añárare bahaduri, jan doya, foran doya, ín cíkai de, alhamdulillah. Añára nizor jisim, nizor foran, nizor hún, hár zon zon dóri diya foredde óite óile Rohingyar azadilla. Incállah, añár fuare zin asé ere, incállah, bikku onora toiyar asó né? Incállah. Alhamdulillah. Allah taala ida asé, añárare, añárar Rohingya koumor azadi fai foijjonto Allah taala añárare sabit kodom rakók. Allahumma amin. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.